المهمة هذه اللي حققنا فيها هنا قبل، بس شكله ما انحفظت ان حققنا فيها، فنرجع نحقق مرة اخرى. لا احنا خلصنا صح، حققنا. الحين نبي نركب سيارتنا ونروح. صح قلبق معنا بقحط من الجوال. نعم، انني نسيت شلون افتح الدفتر. ما ادري شيء، نسيت افتح. كذا ايوه، تاتش. طيب الحين مو بهنا. طيب هنا يعني مو بهنا يعني، هنا يعني. يلا الحين بنروح نحقق معاها. ما يوخرون على طول، سووا كذا. ايه انا صرت ضابط مباحث محقق. إيه لين توصل جنرال. اتوقع ان لين نوصل الجنرال. ما يا اخي كل سيارات قراند او قصدي روك ستار ما يمديك تدق اشاره. لا هذا شلون طلع في وجهي. ها تمزح او بقوة بعد. متوجه للمدام ذي. يلا نعم انني احتاج دعما. ايوه لا ما اوقف عند الاشارات، بس اني انا موقف قاعد اطالع. لو يا اخي هذا يسوي ودي انتف ذي فخمه. بس معي حقة الشرطة ما ينفع اني اخليها. شلونيت تشل بهبهاني. سواقه ايه انتفه. ادري شلون انت في المواتر اجي اقول لهم انا شرطه احتاج السياره انزل. والله ها اوريك الصر هذا قدامي مثلا صح. انزل كذا خل اوريك. ايه شوف Out of the car, police. Be careful with it, copper. شوف بس اوريك. برجع على سيارتي بس اعطاني جائزة. هي صارت لي لان بياخذ واحدة ما ادري شلون زبدة بعدين يعني انا ما اسرق، انا استأذن ويرجع ياخذها من عند الشرطة. والله مرة حلو. شوف الماب كيف كان الشريط مسوى للثاني فار. ما عليكم من السواقة المرة دي، سواقة نص. اوب
ايش صار؟ شفت؟ اليوم حوادث على كيفك. عفوا وين الدعم؟ ما جو ناس. ارحبوا. هلا هلا. ايه هلا والله ارحب. عزوز اكيد. عزوز ولا تركي؟ واحدة منهم، يا عزوز يا تركي. هم اللي يتابعون اليوتيوب والالعاب. وصلنا. شيك على المهمة. ها خليك معي مركز. تبشر والجنة. Let's go introduce ourselves. You talk to her. في ابو قحط. I'm not good at this shoulder to cry on stuff. تركي ارحب يا تركي. الحين ندخل. Just a minute. ركز معي وقحط تكفى، انا ابغى نجيب العيد. ترى بتطردنا لو ما سالناها الاسئله صحيحه. Mrs. Black. May we come in? We have some bad news and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. يا الله. Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband. ايه قاعد اسالها الحين فركز وش اضغط. Oh no! قلت لها انها رجلها مات. Does the heat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window, at the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. ايه انا لسه الحين داخل اسالها. اول ما دخلت خلوني اسالها. الحين نفتش صح؟ يلا بسم الله. Have a good look around. There's got to be something in here to go on. هذه طاولة اليمينها. فنشوف هنا ولا هنا. ما في. وين الطاولة يمينها؟ هذه طاولة. استنى دقيقة. وين؟ أنا آخذ يسار الحين من هنا. إلا شي. أصبر شوف. هذا. This must be Adrian's. هذا نوع النظارة اللي لقيناه مكان الجريمة. هذه الصورة. هنا اسوي كذا. اوه احنا قاعدين نحقق الجريمة اللي صارت. طيب الحين حنا احتجنا نفتش بالشيئين ذولي يا ابو قحط عشان نعرف نسألها. هنا شوف بعد. A used ticket to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house. مو فلوس دي تذكرة. الواضح انهم متزاعلين لانه شوف في صورة بالحالها. Separate bedrooms, separate pictures. دخلت غرفتها.
شوف الشمع اللي قبل شوي بتعيل لك شو اسمه، بتعيل لك صور تصلح الظاهر مع هنا يسار بعدين يمين. يسار بعدين يمين. غرفة الأكل يمين. أنا في المطبخ الحين. جنبها عندها بالضبط. This was only recently installed, not 2 days ago. جنب الحرمة في شيء. Maybe it's time we took a look around outside. هو في كذا طاولة جنبها فأنا ما عرفت أي طاولة أنت تقصد فيها. الطاولة الكبيرة. استنى بقهر. الطاولة الكبيرة. شوف انا الحين عند الحرمة هنا. اوكي الطاولة هذه قصدك اللي قدامي الحين اللي انا عندها. شوف قدم المقطع. شوف اللي عند الوردة. انا قدام. شوف ايوه في شيء هنا يقول. Not everything here is going to be relevant. في شيء هنا ينفض انا عندي. دور شفت المكان هذا دور كل الاشياء. I doubt it. لابد انك تعين صورة. It would take a smarter man than me to connect that. شوف انا عند هلا والله ارحبوا. هذه ما في شيء. انا لي ساعة احوس عندها ولا شفتها اصلا. تأكد انه في صورة اصلع. اصبر في اشياء لسه ما فتشناها. Kavanagh's. So who brought this home? هذه مو صورة. هذا الباكت حق الدخان. مو الدخان حق يعني ولع الدخان. Arnd, I should have an address. دقيقة. ايه عشان ما يدق جوالي. يعني شفت هذيك بس شفت البلد. لا شوف ركز بتعرف انه هذا البيت اللي احنا نفتش فيه، وهذه الحرمة اللي لازم نحقق معاه. طيب تقريبا انا كذا فتشت في اغلب الاماكن يعني، بس خلنا نشوف في شيء ينفض هنا. طيب انا فتشت في الاوراق ذي غيره. هنا يهز بس انا فتشت هنا. انا ما ابي اروح اسالها الا وانا متاكد. طيب استنى في اشياء هنا صدقني نبي نحقق تحقيق كامل، ما نبي. اذكر انا في شيء هنا، في شيء برا البيت بس ماني عارف وين احصله. اصبر باخذ فرة كاملة على البيت. اصبر ايوه حصلت اللي انا ابي.
No use leaving the thing half finished. ايوه حلو. مثلا هذه That can't be right. حلوين. No, that won't work. ها بشر الصوت. هذا قاعد اركب ما تشوف. That looks wrong. Doesn't go there. ايوه. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. ربحت جائزة. Seems like the assailant is a little closer to home. يا اخوك الطيب. ايوه. الحين الرابط. العيد راح تسألها. الحين خليكم مركز معي ها. I'm all right now, detectives. ها نسأل السؤال الأول. ايه اسأل السؤال الأول أكيد. يلا بسم الله على السؤال الأول. دقيقة عشان نسألها السؤال الأول وإحنا غامنين الإجابة. وش تقول؟ استنى. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A Yeah. pig? سألتها. Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. Very shady character. I've told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together. Was your husband That's wearing all his I saw glasses the when he time. left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Go on. Yes, good. I kept telling him to throw those old ones away. I Yeah. tried to repair them with tape. They look terrible. Did your husband tell you where he was going last night? علمني إذا جات All he الخيار. said was he was going to الحين بيجينا الخيارات. يقول لي جود الكلام حقها ولا تعيد ولا تهددها. So خلينا نقول nothing جود out of the usual then. Well, لأنه ملامحها ما تدل إنها خايفة. he never comes home early. عليك الرد لها إكس. And he went out early too. He normally never leaves for the bar till about اكس 7. اكس. ليش ما بعد كوبس ها؟ Tell us about the photo of الحين Adrian السؤال in bed. الرابع. What is there to tell? السؤال الرابع It's from his most recent business trip to Seattle. أشياء كان في وضعها. فالمثلث هو خيار صحيح. There's plenty to tell. You just won't tell it. You're lying about the photograph, Mrs. Black. You're incredibly rude and insensitive. زعلت I guess you إني know قلت that. كذا.
I've told you what I know about the picture. هي وش واضح ذابحة الرجل هذا. الحين راح نسألها أفضل سؤال أبو قحط عن هذه الصورة. ليش مكتوب واحدة؟ What about Nicole, Mrs. Black? Was your husband going to leave you for her? مثلث يعني. I've seen the photo. He thinks I'm stupid. ليش سويتي Women كذا؟ sense these things. I don't know if he intended to leave me. وليش صورة بالحال وهو God بالحال؟ only knows. I only want to know that he's safe. طيب الحين بنسألها Your سؤال husband قبل الخير. frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. طلعت لنا خيارات. كم خيار عندك؟ سنة خل أتأكد من شيء. أيوه عندي 3 خيارات، يا اكس يا مربع يا مثلث. وش تقولون يا متابعين؟ مثلث اظن. دقيقة خلينا نشوف بس ضغط. لا هي خايفة. So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? Oh, what an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian. عشان هي بس نحقق معاها نضغط اكس انه اوكي طيب وليه كذا سويتي، وهي تجاوب لان هي ما كذبت علينا اول مرة. Is there anyone who can vouch for that? Well, no. I was here alone. I cooked Adrian's dinner and waited, but he never came home. We'll keep you informed, Mrs. Black. Please do, Detective. وجبناها صح. سجنتها. لا مو سجنتها، حققت معها. هذه ما هي متهمة، هي بس اللي خلانا نجيها انها زوجة المقتول بس. ولا احنا متأكدين انها هي ما سوت شيء. انا ماني بعرف اسكت الموسيقى ذي. ايوه اسمع. السيارة دي سيارة الميت، اسعار حق الاسعار. اللي معناه حقت محقق، حقت محقق. اقصد اللي عند الحرمة اللي قبل شوي تسألها. ايه. كانت عند اسعار صار. الحين وين بروح؟ الحين انا ماني بعرف وين اروح. ما عليك بعدين كنت تروح. الطريق يطول نروح هذه اللي هي بلاك ما ادري وشو. هذا راح طريق ثاني. وراح شو اسمه راح عند المقر الظاهر يبي يحقق في قضية ثانية الظاهر. عرفت؟ طيب انا وين اروح الحين؟ وش هو؟ ما
ما ضغط شيء انا وش الشرطة ذولا ما يحترم. وقف. الا في تاتش. ها اي واحدة هذه اتوقع ثالث واحدة. شوف في مهمات عندنا. رحت لهذه. طيب خلصت منها. لا تكفى يرحم امك مو كذا. ايه لا بس هذه رحت لها. شكون امها؟ يعني وش اسوي؟ ارجع له؟ You know, this isn't a tank, Phelps. يعني الحين حنا تو رحنا حققنا مع ذي، والحين بنرجع نحقق ثاني مرة يعني ولا ايش؟ طيب ليش رجعني؟ النقطة حاطينها. ارحب الى خشب. اللي ما فهمته ابقى احط انه راح الحانة على طول. ايه هي الحانة ايه بعتها على طول. وين تروح؟ هل تروح للحانة ولا المقر العسكر؟ الحانة. ولا وين؟ انا خبر الحانة بس في تليفون ورانا. ليش في تليفون؟ روح اتصل بيه. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on a Kavanaugh's Sure. bar. Certainly, Detective. One moment. ايه Kavanaugh's Bar, corner of Elisa and Hewitt. South side. ايه جيت عند نفس البيت. هو Thanks, ma'am. طلع. نفس البيت. اعتقد تنتظر يا Jesus, I'm glad to be out of there. Mr. and Mrs. Black don't seem to have the happiest home life. طيب يعني انتظر عندها. انا طلعت. If this hadn't happened, they could have stayed miserable together. خلنا ندخل نفتش البيت زيادة. She sure as hell. بدخل افتش البيت. ارحب. اوه جابوا لك لطمة وانت داخل. ايه فتشت البيت كله. هذا المشكلة. رحت عند المضيفات. مضيفات مين؟ ايوه باقي شيء هنا بقى احط هذه الجريدة ما شفتها. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's. يمكن هذه الجريدة هي اللي تعطينا ان نروح للمكان المطلوب. He seems very concerned about it. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a I vice. want to give you something to calm your nerves. ارحبوا. I want to take you on a journey back. I
want you to remember the good things about life. وكبسة أحلى وألذ أكلة اللي تشبعك على طول. طيب يا شباب لا حد يرسل لي على الخاص اذا ما عليكم امر يعني عشان ما يعلق البث يعني. اكيد نعم. اخ انا بالعلبة اللي جنبها بس ما ضبطت يعني. طيب الحين فتشنا وسألنا سألناها وفتشنا وسوينا كل اللي في جعبتنا. الحين مفروض اننا نطلع. هلا بالكوباية شوف بقحر بس انا بسيارتي معليش. الحين انا ماني بعارف وين المكان الثاني. ضيعت. ايش رايك وش اسوي؟ روح للامام الصفراء، روح صفرة للصفراء تو الصفرة انا كنت فيها. انا فتحت الدفتر بالغلط ضغطتها. بصقع واحد عند بيتها. استنى سكان الطريق كيفني وانا. Seems like a decent guy. البريد البريد، شوف البريد هذا اللي في الباب. دقيقة خليني اشوف. ما يمديني اضغط عنده شيء. ادخل طيب مع الباب، شوف لازم. طيب انا هذا عليك السلام. انا الحين هذه ورتبت الاحجية. حلو. ايوه شفت ما في شيء. شلون طلعت له مهمة؟ اي شو اسمه تخربص. حتى انا تخبصت. انا هنا نشبت مع ذي. ايوه خلاص تقريبا حطيت صح. لا لسه. على لامكم صدق. طيب الحين بنروح بيت ثاني. خلاص لقينا. ارحب. You could have killed him.
الاسم اللعبة في العنوان يا شباب. غريبة من طول الغهبات جاب الغنايم. السيارة عليك السلام. دقيقة يقول حط رجلك. عطيتها. ايوه اما ما ترى الحكومة ما احترق. شو اسوي؟ LAPD police emergency. والله تقابعت. يقول في واحد ينحاش يمين. بروح لو اشوف. You're gonna kill someone. يقول لي اللي معي يقول انت بتذبحني صح؟ والله تو قبعت في قبعة ولع الموتر. is hiding from you. We'll find you all. Yes, sir. Damn. يا اخي يا ليت المهمات يا ليت الشريط ذا مترجم. واحد يعني مداهم القناة ذي صح؟ ايه مخبص كل شيء. بنلحقه. Get the hell down from there, you lunatic! هذا قاعد الحق ما عليك هلك بالنهايه بتضارب معه اعرف النهايه الحلوه. اي ابي ارقى. ايوه وين راح؟ ايوه You really need to lay off the pills. شلون البوكس؟ اي All right. If you really want to dance. ها يا ولد اضغط مثلث. ايش فيه؟ عليك رصيته ادري شو السالفه مو مخلي عطيته هدات. والله النجرة عندنا نطح كذا القب عطيته. صاحي انت ناطحني خبل. هو صارت سيارتي عقب ما كانت ذيك سيارتي. حطوا لي سيارتي شوفها رجعوها. صلحوا لي سيارتي. ما عليك يا خوي ما احنا صاقعين ثاني مرة. تو ايوه هذا اتوقع خلك على اللي اعطيتك اتوقع انه الحانة. ليه والله اضحك مدري. يجي شاط.
اي شوف هنا وين وصلنا. ايوه وصلنا. Hey, I know you. No, you don't. Looking for someone? That sandwich was great. ايه مقهى حانة شيء زي كذا. That cherry pie was delish. Frank Morgan? Who's asked? Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of... هذا اللي احنا نبيه بقحط. Yeah, I know him. Are you aware that he's missing? No, I hadn't heard that. Tough break. We found Black's car abandoned in a freight depot, covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no. I'm sorry to hear that. هذا خوي اللي في الجريدة. He's a good boss. Please, don't tell me you actually believe this jerk-off, Phelps. كذاب. You're lying, Morgan. You were there. And you're talking out your ass, detective. How about you prove I was out at that ضغط rail مثلث yard? اللي هو إذا كذاب مثلث. الحين خلينا نشوف شنو راح نسأله. دقيقة. راح نسأله استنى بالترتيب لازم في ترتيب عشان ناخذ تروفي. يا أخي إذا ما خاب ظني إيه هذا هو يشتغل في الأبقار وحقات الأشياء دي. You were there, Morgan. We found a receipt in the trunk of the car. It has your جاي name. ياخذ له كاسين عصير ويمشي. All right already. That fool Adrian's fallen for some dame in Seattle. He attacked. حلو. Where exactly is إيه Black هو holed up? كذاب من البداية. No idea. شفت طريقة ملامحه. I think he took off for Seattle. الحين شاكين في الوضع فبنحط باي دي كاب. I'm tired of your shtick, Morgan. Spill it, or we take you out in the alley and we knock it out of you. He's holed up at my place. He's waiting for some money to come through before he blows town. An address? It's an apartment house at the corner of Temple and Figueroa. Apartment number 2. الحين صدق معانا. I think that's all. Thanks for your help, Morgan. We appreciate it. Hey, I'm just glad I could help. I love cops. Cuff him, let him go. It's up to you, Phelps. There's no way I'm writing this idiot up. يقول أنا أحب الشرطة. ها تحب الشرطة؟ تعال يا حبيبي احنا نحبك بعد. You got Morgan's address? Let's get over to his apartment. هذا مشارك اظن في الجريمة. دقيقة. لا الحين هذه يبغانا نضغط اظن على ذي بس خل اتاكد الحين دقيقة بس اتاكد. ايوه الحين يبغاني اضغط على هذه تمام بعدين احدد على البيت هذا ونروح. I've met some pretty good liars in my time. People who sound convincing because they actually believe their own bullshit. اوقفه. Type is clever, hard to catch out. Frank Morgan is not one of those people. No, he is not. والله كنت بتوهق لو 11K, go ahead. ما حلينا اللي تو. وراك بلعت المايك ابو قحط. Roger, الله KGPL. يهديك ابو قحط تبلع المايك. Shots fired off speed help. Shots fired off speed help. Unit to handle code 3. يو شيء هذاك ذكرته الزاحف
سلسلة في سلسلة يا مرجوع ان شاء الله، بس خلي لما يرجع بسويها. ايه خلاص ايه مو ايه وصلنا. والله بصراحة يا ولد يعجبني يا ولد الصور اللي في ذا اللعبة. مرة يا اخي قراند الحين تحمست يوم قالوا بيحطون قراند 6 بثمانينات زي كذا. والله حماس. ندخل هنا. ها ندخل بسم الله. طيب خلينا نشوف وين نروح. اصبر في شيء هنا. ايوه هذا نفس الاولى. تجي هنا Apartment 2. الحين نروح شقة رقم 2. وضعه مزري. شقة رقم 2 هذا رقم 5. ايش فيه؟ اخر عني خلنا نعرف نبص. هذه رقم 2. ايوه الحين الشقة فوق. ايه Help you gentlemen? LAPD detectives, Mr. Black. هذا هو. You're under arrest. Look, I'm really sorry about this. I never tried to hurt اتوقع ان anyone. هذا القاتل. I just needed to get away from LA. I won't put up a struggle. Just let me get my things. Knew it! Phelps, go after him. I'll try and head him off in the car. Remember, the gun is the last resort. هجج بقحط. There's no point running, Adrian. نط خلص. Mr. Black, get back here right now. وين؟ يسوق هذا. It's over, Adrian. لا مسكها خوي. Why not just come clean with her, Black? Why the melodrama? I thought it would be easier. No, it just got a whole lot harder. Adrian Black, you're under arrest for يقول ليش conspiracy and هجيت؟ fraud. We'll see what the DA has to say about wasting police resources on a wild goose chase like this. You're gonna lose your wife, lose your job, and probably end up in the big house. I hope she was worth it, Adrian. شفت ابو قحط. That turned out to be quite some case, huh? جلال الحين انا ما اسمع شيء. Adrian, what an idiot. You got an arrest and a clearance in your first ابو case, قحط معي. and in fine style too. Well done, detective. Efficient investigation technique, good public presence. You keep that up and you learn from Bukowski here. You could go a long way in this department. ركز معي بالتحقيق. خلصنا كل هذه. $3000 اعطاني وربحت جائزة. عبود حط عند مرجوج اذا تبي ما تدري يمكن ما يطلع صوت. حط عند مرجوج ميوت يا مرجوج صار مش هذا. الحين خلصنا والحين بناخذ درس ثاني في مدرسة الشرطة. حلو. الحين عندنا درس ثاني عشان نتعلم أكثر. There's a patrolman on site. Get down there and see what you can turn up. Any questions? Good. Get going. طيب شوف الدرس الثاني إذا أعطوك يا مرجوج الانتباه قوية خلها إن شاء الله في البث القادم. ما في مشكلة. يعني الحين أنت مش أنت حاطينك إيش؟
الحين هذه يقول لي دائما يطلعوني في نص الحصة ما ادري ليش. انا طالب مشاغب ولا ايش ما ادري. Sounds like there's more to it. ايوه شكلها ايوه لا يقول اطلع برا واركب موترك. Very funny. Come on, my intense protege. Let's go save the world. I'm out of here. هالمرة معطيني طيب بعدها ايش راح نسوي؟ نشوف الرتبة ذي نلعب. استنى هنا الحين رجع روح. اي يلا بنروح على النقطة الصفراء اللي طلعت لنا. من البداية طعجة. يا اخي يسوقون هذول المواطنين. احجزهم كلهم. Women generally show more compassion. What are you talking about? Adrian dumped on her. He was humping the secretary. Margaret should show some pride. Pride comes before a fall, Bukowski. Talking from experience. نشوف. تحقيق في تحقيق جديد. Phelps, traffic. I'm Officer Houlihan. Cars down the alleyway, detectives. مشكلة. سيارة مسروقة. Abandoned vehicle? Yes, sir. The car has flags. Might be some kind of diplomatic vehicle. Has anyone touched this vehicle since you arrived? No. And that Jacobs bird over there was on station before I got here. We'll talk with him in a moment. Give us some time to look the place over. Sure, take your time. He's a sore-headed old son of a bitch anyway. طيب الحين يبغانا نحقق بالسيارة ذي. We'll have to use the registration to trace the owner. لو ايش الحين قاعد احقق. ايش اصلح سيارة؟ لا احقق. Stealing the wheels is for amateurs. Car ring would have stripped it in a warehouse. قال لك ميكانيك. طيب الحين It's owned by the Argentinian embassy. طبعا المنورين جميعا كل من حضر هذا الفن فليذكر الله وليقول بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. يعطينا لايك. اي والله. عطنا لايك. لا تنسى اللايك يا عزيزي. Combination wrench. Must have used it to remove the wheel lugs. شوف دقة رسمهم للمفك. هذا ما شاء الله بس في فول اتش دي. شلون 4K تحس بانك ماسك المفك صدق. هذا مفك 14. عجرة بعد. Don't think this is any use to us. قايم بوكس هنا. Oswald Jacobs? That's right. هذا الشايب بيته جنب الجريمة.
What exactly لا هو المبلغ شكله. Last night, I was looking out of my window. I like to keep an eye on what's going on. I can understand that. You see this empty lot? Damn kids play stickball here. Always breaking my windows. Always asking for their ball back. Can we get back to the car, Mr. Jacobs? Don't be impatient, Sonny. Anyway, last ايه night بحقق معه لانه هو اللي يبلغ اظن. up on bricks. شوف اذا ما نفع مع التحقيق شفت العجله اللي قبل شوي. Did you see who stole the Packard? Hell yes, I did. I saw 3 goddamn Mexicans going to work on it. Can you tell us what they were doing? Using the headlights of an old Ford so they could strip the thing. I yelled out to them, "I'll call the cops." So they loaded up their car and drove off, tooting and hollering and yelling obscenities at me in Mexican. Do you speak Spanish, sir? No, I do not. After the Mexicans, الحين على السؤال you didn't go anywhere الثاني. near the car? أين كنت يوم السيارة تنسرق؟ No, I didn't go anywhere near that car. إجابته ما عجبتني. Once they were gone, you had to take a look for yourself. I طيب was إذا curious. Ain't no law against هو وده that. So what بالمرة. if I took a look around that car? You can't be accusing me of nothing. صباح النور ومساء الخير اسمه. Tell me about the car they were driving. It was an old Ford. I didn't catch the license number. You look like the kind of guy who notices details. You're right there. The car was old, but it looked brand new. Candy apple red paint job stands out a mile. What exactly did you see them take? They was working on the tires. That's all that was took. يقول Right. So what did you take, Jacobs? Do you want my partner to pat you down? I found a notebook in the glove compartment. I was going to show you. It's on the chair on my porch. Thank you for your help, Mr. Jacobs. You can speak to Officer Thibault about signing a formal statement. نعم شكرا لهم. When you get the car out of the way, maybe you could come back and do something about those kids. Well, how about we bring you an umpire's mask? ايه ليفل 5 انا الحين. راح ونسى الدفتر. Okay, so we have the owner of the vehicle, a degenerate. I'll run John Madsen by R&I. اكتشفت مرجوج طريقة حمل الأشياء وكذا إنها قريبة من الأشياء اللي يشيلها بريد. أما. Contact details on a هي قريبة لأنا This looks like business rather than pleasure. قريبة هي من كل الأشياء دي يعني. حلو أخذ الدفتر. الحين أروح عند التليفون. لازم أبلغ هذاك بكل شيء. أتوقع إنه. بإذن الله أخوي طلال خالد. Phelps badge 1247. يسوي مرجوج بيت إن شاء الله لكن الحين قاعد. Could you run the name Dewey Brothers? لازم أحاول. Car mechanics workshop. نعم اللي يحبون اللعبة ذي أنا قاعد أسويها لمحبين لعبة المحقق وأتمنى إنه روكستار ينزلون جزء جديد على سوني 5. جزء جديد ما نبغى ذا الجزء ذا خلاص. أتمنى والله. How old is your boy, ma'am? Just turned 16. Wrong person, Mrs. Madsen. Sorry to disturb you. وإن شاء الله محاكي التغاريز يا شباب الحمد لله محاكي التغاريز ضبطوا السيرفرات حقتهم وصار يمدينا 4 نخش مع بعض فإن شاء الله بيكون فيه أشياء كويسة ومبدعة وبثوث جميلة. Could you have him brought in? إيه طبعا يعني شو اسمه ان شاء الله يعني اذا انتم تبغون بثوث كثير زي كذا ما عليكم الا انكم تدعمونا بالانتساب
ولا بايبال في تدعمنا بدونيشن وبس. طيب الحين بنروح نركب سياراتنا. يعني على طاري البايبال يا مجوج. ايه شيء واحد مزعجني قلت له مده من دولة عربي عجبني بالبايبال افتح بايبال والله لا تنفر اخر شيء بايبال ما عاد شفته. شوف انت. طيب الحين تشوفني كويس؟ اكيد اشوف كويس. ما يقطع البث؟ لا البث حلو بس ما عليك من اللي فوق اللي يقول كويس ما عليك البث كويس. يلا اي كويس. بنروح على المهمة اللي بعدها. كم كملنا في البث الحين؟ This has got to be the 50th abandoned vehicle call we have caught this year. One more and I'm going to go crazy. Not your favorite خلاص المجرم الأخير. You kidding me? أعطيهم قبعة وريهم الواقعية. All the bad guys in this city, we get lumped with the ones who can't be bothered to keep what they steal. ركز هذا بيقول. شي. هلا بي والله بروح للمهمة بدي اتمنا. انا حلفت تعال والله ما تروح. والله ما يروح. انزل انت وخشك. أنا حلفت أخلص المهمة بذي. Sir, step out of the car, please. LAPD. أخوي إذا تسأل عن اللعبة تلقى اسمها بالعنوان. اكتب بالعنوان هذا اللي تلقاه I think you're doing this on purpose. اللي هو L نقطة A نقطة No. بس. اسمع جو عجيب اللي راح السيارة ذي. Take it easy, Phelps. I'd rather get there in one piece. مشاهدة ممتعة. لا تنسون أهم شيء الانتساب والاشتراك في القناة ونشر المقطع وفي كل أرجاء المملكة وأنحاء العالم وجنوب أفريقيا. ايوه في كل حاجه في كل حته. هذا ما ادري ايش وضع بس نحقق مع راعي سيارات تاجر مواتر. يا لبي المواتر. Don't tell me, let me guess. You were making your way past the lot, caught sight of the new model 4-door and couldn't help yourself. You could see yourself in that car and just had to take a closer look. Well, I can't say as I blame you. LAPD, Mac. We'd like to speak with the owner. That's me, William Dewey, proprietor at your service. أنا أحب اللعبة هذه فحبيت أشارك متعتها مع المتابعين. Are you missing a combination wrench? ويا شباب أنا وبقحط فتحنا تيك توك فبالله ادعمونا في التيك توكات. نبغى نوصل 1000 في التيك توك فإذا تقدرون توصلون 1000 في التيك توك أنتم تكونون أحسن ناس. ايوه الحين وش سوينا؟ يقول اسهل هنا. ايش فيه؟ We keep all our tools in here. Mind if we look around? Be my guest. You sure you guys aren't interested in a new car? ايوه الحين يقول رتب الأحجية. Maybe a used car. I have some nice used cars for guys your wage bracket. مثلا Why don't you give us هذه some alone time, Dewey? Go sell some cars or whatever it is that you do. تحت
هذا كان تحت، وهذا مكانه فوق. هنا لا أجل هنا. حلو. طيب هذا يرتب المفكات من الأصغر إلى الأكبر. Wrong size. يا أخي نزل الجير تحت. عرفت يا مرجون. ايه قد نحق. ايوه Gabriel Delgado is missing a 3/4. ايوه هو اللي في الجريمة. هذا ايه هذا زارف الموتر. يلا مشكلة. طيب الحين وش نسوي بعد؟ يبونك تحقق معه، راح حقق معه. قل وين المفك؟ هذا اللي بيصير الحين. بقول له وين مفك غلام الهند. اوكي دقيقة، في شيء ابغى احط مكان الجريمة. ايش اسمه؟ لا يا حبيبي شوف هنا. No good. We need diplomatic plates. اللوحة اللي ضايعة موجودة هنا في الجدار. If you don't mind, we have a few questions. حلو عندنا أسئلة له. استنى. لدينا أول سؤال. Packards are great cars, but this doesn't look like the kind of place favored by foreign embassies. حلو. How do you know about this? I don't know. السؤال يقول The embassy bought the car. أنت بايع سيارة لشخص اسمه كذا والسيارة من نوع كذا وصار عليها يعني مشكلة. يقول أنا أبيع للناس كثير فكيف تبغاني أتذكر؟ طيب الحين نضغط له مثلا. طيب الحين نخليك تتذكر. You and Valdez are in this together. Me and Valdez? I hardly know him. Valdez wouldn't wipe his shoes with me. ايوه الحين عشان ناخذ تروفي بطل لازم نسأله عن هذا البوك. We found your contact details in Valdez's notebook. He had to be calling you for something, Dewey. Okay. So I met Valdez in a bar. We cut a deal. He bought the car through the embassy. Change on the side. It happens all the time. يقول يعني أنا نسيت دفتر هناك وأنا أروح دائما هناك. Where can we find Delgado? شي قام يختنق. قام يعرق. Address, Dewey, or my partner shoves her head in a car door. Okay, all right. Apartment 3, 103 Hill Street. And tell him from me, if he ever shows his face around here again, I'm gonna kick his butt from here to Kingdom Come. A wrench from this dealership was used to strip the wheels from a Packard last night, Mr. Dewey. A couple of Hispanics were seen taking part. يحاول يكذب. We've had a يحاول spate of thefts يكذب. ourselves. Comes with the location. Thieving bastards to steal anything the minute your back is turned. عليك أنا الحين بفهمه. What are you hiding, Dewey? Spill it. You don't want the LAPD getting too interested in this place. So I hire a few illegals. It's cheaper than hiring returning GIs. They have less attitude. Downside is they're a little light-fingered. Hello. Thank you for your help, Mr. Dewey. No problem. God damn that kid. I'm just an honest car salesman. Seems like you just don't know who you can trust these days. Going to movies, Dewey, you're missing your calling. You really ought to take more time over the Packard, Phelps. Let's head back to the empty lot. اصبر. يقول اختار اي سيارة من السيارات وخذها. بس استنى عشان اخذها. ناخذ اي واحدة ابو قحط. هذه ولا هذه؟ الخضرة ولا الخضرة؟ ايش رايك؟
ايوه الخضرة خضرة. أعطانا سيارة ليش ما أدري. بصقع بها يرشينا. You read this story in the Examiner about the Navy developing three-dimensional movies? What's a dimension? ايه ها. You know, هذه like a شوف graph. اللوحة اللي عليها Y للبيع. and horizontal is X. Well, that's clear as mud. Third dimension would be Z. So things would be popping out of the screen. That's ridiculous. Scare people out of the theater. God's name would want that. I don't know. People scoffed at the idea of talking in color. Look what we have now. ارحب اللي خشوا. هذا طبعا هو اخر مجرم راح نقفطه، لان هذاك كان مو مجرم، كان شو يسمونه يعني انسان عادي. لا تنسونا اللايك والاشتراك والنشر، انكم 5 تسوون 500. عفو عليكم. لا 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 وقع. Are you blind? الطريق مسكر. ما ادري انا شايف في الخريطة انه يمديني اروح. Take this right. Watch what you're doing. والله انا قبعت فيهم زعلتهم. Do we have a Juan Francisco Valdez in for questioning? Sure do, Phelps. Your bird's an interview too. And get this, he's wearing gloves and doing his best not to touch anything. Can you beat that? Sounds like we don't want to keep this guy waiting. It's this way. الحين ايش نسوي؟ دقيقة. خلينا نشوف. حلو. سي ابو قحط. يلا واحد بنحقق معه ثاني مرة. تبون نخليه يقول All right, friend. Let's take a deep breath and start all over again. Mr. Valdez. بضغط اي شيء. I insist on my full title. Where did you purchase? بسأله سؤال وبجيب العيد. My secretary and driver arranged the purchase. A disreputable place. بس خاف اجيب العيد ما يقول لي. As soon as I can have it arranged, I will have my Hispano Suiza brought up from. إن شاء الله إنه يقول. بنحاول استنى. وضطكس. Dewey Brothers. You think someone from the garage could have been involved in the theft? It would not surprise me in the least. نشوف بسم الله. Consul General, we have located your car. Can you tell us how it was stolen? It must have been stolen from the consular garage. Terribly inconvenient, of course. I want the perpetrator soundly flogged. Unfortunately, we don't do that here, Your Worship. ما جاء قال أنا طيب بضغط شيء ثاني. You didn't use the car last night. ما في عنعنة. For dinner, yes, but it was back in the garage by 9. نشوف. خلينا نشوف. يمكن. ما في عنعنة. غريبة. برجع احقق معه ما عجبني التحقيق الاول. Yeah. No more questions. I am late for an important engagement. خربت على نفسي. ايش سويت انا؟ جبت العيد ضغطت اكس.
جبت العيد ترى عشان ابي نن واخر شيء ما في نن. شكل هذاك تقاعد شكل انا صرت مكانه تصدق. خلينا نشوف. يا اخي ابى ارجع اسال ذا خسيس. اما اقول بسالك تسمع. طيب انا الحين جبت العيد بقحط. اللي سالته مو مخليني اساله انا مره ليش ما ادري. طيب خلنا نوريكم اخر شيء. حلو هذا موتر بخشيش صح؟ شوف قحط. في لبس كيف لبس مرجوج ولا وش يبي لبس؟ لبس كشخه فيه الباس كشخه جايه بالطريق. قاعد يكسر السيارة حقته. اي بس ما خربت سيارتنا بمشي فيها. I wouldn't feel safe in a tank. نقبع شي باقي لسه صاحية. شي القبعة القوية اللي بتجي. يا احمد يقول مرجوج اي لبس تبي وش اللبس اللي تبي؟ نشبنا. ابو قحط الموتر تنح. وين اجي انت بيه خرب يعني هو من ايه هذه سيارة اللي اللي للبيع. شوفها ايش هذا يبقى. Police emergency, out of the car. I find one goddamn ding. نجرب التصادم بهذه السيارة. Open your eyes. ايوه. Try making it to the next intersection without killing anybody. Can you do that for me? شكلي ظننته. ما هاتي. ايش؟ شفت ايش صار؟ شوف قامت ورجع. ايش مكان هسه الناس تيجي الدف العسكري. شوف هذه فخمة ابو قاعد شوف في هذه كوبيه وفي هذه البابين مرة فخمة. شوف كأنها مرسيدس بس مو بحاطين علامة مرسيدس. هذه شوفها يا اخي. المشكلة ما في منظور داخلي ولا كان
خلينا نشوف السرعة العالية وش راح تسوي بالسيارة. I knew I should have driven. كسرت المهتر. ندور لنا دباب اصفر. وينه؟ ايه هذا خل نروح له. اصص ارجع ورا الحين خذ يمين. هذا القطار قصدك؟ ما يمدينا نركب. ايه البدايه عسكري. ما يمديني اركب. ليه؟ انزل انت يا اخي. I'm going to have to ask you to get out of the car now. اخذت سيارته. عليك السلام يا دان. الله حيك. Now look what you've done. مشكلة سيارتك تعطلت. انا ايش دخلني؟ الحين نتمشى هذا الشارع وين يا ابو قحط؟ Christ alive. خل اسوي هنا. ارحب واللي خشوا واللي توهم خاشين. في حرامي بقحط. يلا اخر حرامي. حرامي الشيء. هذا الحرامي سارق شيء زي اللي تو. عليك السلام. Three guns locked themselves in with two hostages. I tried to go in the front, but في طلق نار. I nearly got a mouthful of lead from my trouble. All right. Let's see if I can get in through the back. All right, I'll stay here and keep them busy. Let's go. By the back. الحين حنا نركض على وين يا ابوي؟ بنجيهم من ورا. بسم الله. Throw out the guns. اصبر انا رحت فيه. Stay down. Quick, up the stairs. Get after him. وين هذا؟ في واحد فوق. وله اشياء حركة ذي مدنية. لا منحاش. طلقت عليه
تعبك بالسلام. ومات. لا ويده انجرحت بس، وقام قتل ذا اللي هو مهددنا انه يقتله لو طلقنا عليه. لازم اجيبه. Look out! What's the situation? We got a hold-up gone sour. 3 guns locked themselves in with 2 hostages. I tried to go on through the front, but the place is a fortress. I nearly got a mouthful of lead from my trouble. All right. I'll see if I can get in through the back. يلا I'll يلا stay يلا here يلا. and keep them busy. يلا ادعس. Let's go. By the back. Let's go. هنجيب راسه. ايوه دز يا مدير. Reinforcements are on the way. Cease and desist. Stay in cover. I'm gonna put holes in you, asshole. طير طقيق. هيه Quick, up the stairs. Get after him. اللقطة هذه لازم انشنها في راسه. شيء اسطوري ويستحق. Put the weapon down now. علشان الحدا ولا يقتل الشخص. حاطين معه هنا مسدس وفجأة يذبح حرك وشتقن. ما عليك انقذته. لحقت اني اطلق عليه. بس ليش ما جابوا انه خلاص. خلينا نشوف ايش السالفة ايش صار. Car 11K. I've been involved in a shooting at 333 South Main Street. Globe Loan and Jewelry. It's code 4 now, but the suspect is down. I need an ambulance here. And notify my supervisor and the coroner. 11K, roger on the ambulance and coroner. Your supervisor will be notified. All units 11K reports. صدنا المجرم. صار ليفلي 6 وحالة 7. شي هذا باص بقحط. هذا اللي مع الفرمانزلي. I need this vehicle. Police business. Wait, officer, my bag's in there. تقول لا عندي مشاوير. هذا جمس الطيبين شوفوا وقحط. طبعا يا شباب نقولهم الى هنا بقحط. طبعا يا شباب الى هنا تصل رحلتنا في دقيقة وتأكد انه كل شيء تمام. حلو. الى هنا تصل رحلتنا في لعبة المحقق، وان شاء الله الحلقة الجاية تكون اخر حلقة نختم فيها المحقق ان شاء الله. فلا تنسونا من اللايك والاشتراك والدعم وبس يعني. لا سلام.